udhaifu na ugonjwa na laana na mikosi na mateso na huzuni na umasikini, kila kazi za shetani kwenye maisha yangu zinaniachia sasa kwa jina la Yesu. Zinaniachia sasa kwa jina la Yesu. Zinaniachia sasa kwa jina la Yesu. Moyoni mwako wewe muamini Yesu. Hana upendeleo. Mateso yote ulionao kwenye mwili wako anakwenda kuyaondoa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa kwa jina langu mtatoa pepo. Taweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea afya. Visiwi wasikie, vipofu waone kwa jina la Yesu Kristo. Kila udhaifu kwenye miili ya watu na wale wanaotufuatilia kwenye mitandao na wale walioko nyumbani, kila nguvu za giza na nguvu za mapepo, kila majini na kila laana, kila nguvu za kichawi na nguvu za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo, kila ugonjwa ulioko kwenye damu na mifupa na nyama kwa jina la Yesu Kristo, kila wa bakteria na kila virusi, natoa amri kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natoa amri kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia watu sasa katika jina la Yesu. Achia watu, achia watu, achia watu kwa jina la Yesu. Achia watu, achia watu, achia watu kwa jina la Yesu. Pepo uliokaa kwenye tumbo, mapepo mliokaa kwenye tumbo, toka kwa jina la Yesu. Mapepo ya ndoto mbaya, majini yanayoleta ndoto mbaya, majini yanayoleta laana na mikosi, majini yanayoleta umaskini, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Roho za uharibifu, roho za wizi kwa jina la Yesu Kristo, roho za mauti, toka kwa jina la Yesu. Kila aina ya nguvu za giza zilizoko kwenye miili, zilizoko majumbani kwa jina la Yesu Kristo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila aina ya utasa, toka kwa jina la Yesu. Kila aina ya uziwi, achia kwa jina la Yesu. Masikio yasiyosikia, funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Maumivu ya tumbo, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Maumivu ya miguu, toka kwa jina la Yesu. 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 Pokea sasa, pokea sasa. Weka mikono juu yao, pokea. Pokea sasa kwa jina la Yesu. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Pokea sasa, pokea muujiza wako. Pokea sasa, pokea muujiza wako. Pokea sasa, pokea, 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 pokea. Pokea sasa, pokea, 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 pokea. Ulichokuwa unataka pokea, ulichokuwa unamwamini Mungu, pokea, kiko juu yako sasa. Pokea, pokea sasa, pokea, pokea sasa, pokea, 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 pokea. Yes, unapokea, unapokea sasa, unapokea, unapokea. Mkono unapokugusa umepokea. Mkono unapokugusa umepokea. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. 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 Njoo mama Maimbo, mbia watu. Pokea kwa jina la Yesu. Njoo nyewe watumishi, ndio kushangaa. Weka watu mikono, pokea kwa jina la Yesu. Kibieni basi. Nazaleni. Watu wanapokea uponyaji kwa jina la Yesu. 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 Watoto wanafunguliwa. Watoto wanafunguliwa. Watoto wanafunguliwa. Watoto wanafunguliwa. Watoto waliowekewa mikono upande wao. Upande wao waliowekewa mikono. Kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Watoto wasioongea, ulimi uachie sasa. Ulimi uachie sasa. Watoto wanaofeli shule, wapokea akili sasa kwa jina la Yesu. Unapoweka mikono, muujiza unatendeka. Unapoweka mikono, muujiza unatendeka. Ulimi usioongea unaachia. Ulimi usioongea unaachia. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Mtoto asiyependa kula, pokea hamu ya kula. Pokea hamu ya kula. Roho za ulevi zinaachia. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea akili. Pokea akili. Pokea akili kwa jina la Yesu. Pokea usingizi. Watoto wasiolala, pokea usingizi kwa jina la Yesu. Pokea usingizi kama ulali usiku. Kama ulali usiku, pokea usingizi. Kama ulali usiku, pokea usingizi. Pokea usingizi kwa jina la Yesu. Pokea usingizi. Pokea usingizi. Tumbo lako linafunguliwa. Kama tumbo lako linafungwa wakati wa period, linapona sasa. Linapona sasa. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Yesu asante unapokea. Yesu. Yesu unapokea. Yesu unapokea. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Unapokea, unapokea, unapokea. Unapokea, unapokea, unapokea. Yes. Angalia mahali ulipokuwa unaumwa. Kama ni mtoto alikuwa atembei, mweke chini atembee. Kama alikuwa asikii, msemeshe. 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 Yesu ametenda. Yesu ametenda. Kama mguu ulikuwa unauma, angalia huo mguu. Kama mkono ulikuwa unyanyuki, angalia huo mkono. Anza kufanya kitu ambacho ulikuwa uwezi. Anza kufanya kitu ambacho ulikuwa uwezi. Kama mtoto alikuwa asikii, msemeshe. Msemeshe. Umeshapokea muujiza. Umeshapokea muujiza. Umeshapokea muujiza. Wangapi wameshapokea muujiza wao? Amen. Inua mikono yako juu, mshukuru Yesu. Mshukuru Yesu, mshukuru Yesu. Mshukuru Yesu kwa muujiza wako. Mshukuru Yesu kwa muujiza wako. Mshukuru Yesu kwa muujiza wako. Sema Bwana Yesu, asante, maana sasa nimepokea muujiza wangu. Sema Bwana Yesu, asante, maana nimepokea baraka zangu. Kuanzia leo ninao shuhuda. Kuanzia leo ninao shuhuda katika jina la Yesu. Sema amen. Mpe Yesu makofi. Yesu amekutendea. Yesu amekutendea. Wasalimie watu wawili watatu, mwambie Yesu amenitendea.